Comix adalah obat penekan batuk yang biasa digunakan untuk meredakan penyakit batuk. Komposisi Comix terdiri dari guaifenesin 100 mg, dextromethorphan HBr 15 mg, dan chlorpheniramine maleate 2 mg. Comix dapat dengan mudah ditemukan di toko obat yakni apotik atau warung-warung biasa. Minum Comix haruslah sesuai dosis dan jadwal yang sudah diarahkan oleh dokter. Meski pada label obat telah ditulis dengan jelas jika obat batuk Comix berguna untuk mengobati penyakit batuk, namun ada saja yang menyalahgunakan obat ini. Sama seperti obat-obatan lainnya, Comix dapat menyebabkan sejumlah efek samping seperti mengantuk, gangguan pencernaan, mulut kering, hingga retensi urin, bahkan jika diminum berlebihan bisa menyebabkan mabuk. Meski bahaya kesehatan bisa merusak hati dan ginjal dalam penggunaan terus-menerus, untuk mendapatkan reaksi mabuk, pecandu biasanya mengkonsumsi 7 hingga 8 saset Comix. Jika diminum hingga 25 saset, tentu dampak pemakainya dirasakan sangat luar biasa. Mengkonsumsi sirup obat batuk sasetan dengan dosis berlebihan memang akan membuat fly bagi penggunanya. Namun jika terus-menerus dilakukan, hal ini bisa mengancam nyawa seseorang. Tria Jariah, Silampari TV.